Sbrinklwch bach o siwgr. Teinwch chydig o hufen. Gymysgwch y cyfan mewn powlen tan yn llyfn braf a pheidiwch ei ollwng i'r llawr. Ond os ydych chi, gnewch yn siŵr bod chi dal i wenu. Da ni nôl yn y gegin dan lygaid barcud morfydd y pobydd. Hi sy'n rhoi'r da fewn i soda bicarbonat. Ac wrth i ni rolio tua'r ffinale, mae am fod yn dipyn o sioe. Rhydill yn barod, bagda ni. Dim ond 2 sialens sydd ar ôl. Gan bod Pasg rownd y gornel, dwi'n am i chi i wneud 2 her thema Pasg. Dwi yn caru Pasg, achos dwi'n cael bita siocled yn ddi-stop. Cytuno i'r carn. Felly, her siocled morfydd? Dim tro hyn, bisgedi siapiau Pasg. Dwi hefyd moyn i chi addurno yr bisgedi pa ffordd chi moyn. Yn gyntaf, dwi moyn i chi wneud y toes y bisged. Mae popeth o'ch flaen chi, felly ewch amdani. Pas capus! Pas capus! Cam cynta, dyma ni! Yn dipyn o gam. O, yndi. Mae hwn yn fwy o naid. Monolog. Gwna, gwseis y cam cynta. He? Rhowch y blawd a'r siwgr mewn bowlen. Rhwbiwch y menyn i mewn gadw. Yma. Porchi llewis a mewn. Dewch ar blawd trwy'r dwylo a bod chi'n codi'r blawd. Cool. Lan a lawr. Bod chi'n neud briwsion. Briwsion! Gyda'r blawd. Y cam nesaf yw ni moyn ychwanegu'r wy i'r gymysgedd. Gyda'r vanilla. Dyma ble mae'r her nawr. Mae lan i chi i weld faint o gymysgu sydd angen wneud. Stop! Morfydd! Siapiwch mewn i ddisgen, yna gorchuddiwch y bowlen a'i adael i oeri am 1/4 awr. Na'n siŵr bod y cymysgedd i gyd mas o'r bowlen. Ie, oce. Felly cerdded ti waelod y bowlen. Ie, oce. Ni ddim eisiau gwasraffu unrhyw does. Dim briwsionyn. Mae bach yn sticky. Mae fel bod ni'n tycio fe mewn i fynd i gwely. Nos da. Ti'n cael nap bach o'n am 1/4 awr. Mae'r toes wedi oeri, felly mae'n amser i rolio mas a i dorri mewn i siapiau Pasg. Unrhyw siap, da ni isio. Unrhyw siap, mae gen i siapiau wyau, cwningen. Mae lan i chi. Dwi'n mynd i fynd am yr wyau. Lot o wyau. Chi'n meddwl bod top y myronen yn edrych fel yng ngwallt i? Ego e? Maen nhw'n barod i roi mewn i'r ffwrn. Woohoo!